Fakta lucu tentang hewan. Wow. Kita mulai dengan fakta lucu tentang anjing. Tahukah kamu, bahwa anjing memiliki hidung yang unik seperti sidik jari manusia? Setiap pola pada hidung anjing berbeda-beda, jadi mereka bisa diidentifikasi melalui hidungnya. Dan tahukah kamu? Kalau kucing memiliki kemampuan untuk membuat lebih dari 100 suara berbeda. Sementara itu, anjing hanya bisa membuat sekitar 10 suara. Jadi, kucing itu sebenarnya lebih cerewet daripada anjing. Lanjut ke fakta lucu tentang ikan mas. Ikan mas ternyata memiliki ingatan yang lebih panjang dari yang kita kira. Mereka bisa mengingat sesuatu hingga 3 bulan. Jadi, kalau kamu pikir ikan mas pelupa, ternyata mereka cukup pintar juga. Itulah beberapa fakta lucu tentang hewan yang mungkin belum kamu tahu. Jangan lupa untuk like dan subscribe agar tidak ketinggalan fakta-fakta menarik lainnya.